The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 24 Dipa ni ruk zanlei thawng chimnak kan thawk ṭhan cang lai. Marat Farm Bawl ka si. Chinram Hakha khuapi ah tuahmi ramkip pum tlamtling lo hna nih World Disabled Day ni ah sac thimmi Chief Minister Dr. Vun Sung Thang, Vung Sun Thang nih cun a liamcia 2022 kum thawk in tukum 2024 tiang kum thum chungah Chinram ah le phummi bom lamhsualnak in Kutke a sungmi tualchung mi 14 telin pumtlamtling lo 16 cu Department of Rehabilitation nih cacing 33 an bawmh cang hna tiah biahmaiṭhi ah a chim. December nithum ni ah tuahmi World Disabled Day ah cun Department of Rehabilitation nih pumtlamtling lo hna caah 2022 in 23, 2023 in 24 le 2024 in 25 ah ciatsing 33 an hman pinah Department of Social Relief zong nih wheelchair panga an bawmh hna tiah Vung Sun Thang nih cun a chim. Chinram chung i pumtlamtling lo hna nih an covo an hmuh khawh nakhnga ramkulh committee kan serpiak hna. Ramkulh committee nih pumtlamtling lo hna fimcawnnak, ngandamnak le an rianṭuan dingmi a ṭhancho khawh nakhnga caah cozah, pumpak nih dirhmi phu, mi bawmchantu phu he rian kan ṭuanṭi lai. Pumtlamtling lo hna caah ID tuah dingmi cu phunglam he aa tlak ning in kan tawlrel lai tiah sac kuttang Chief Minister nih cun a chim. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak kum thum leng chungah Chinram ah leiphummi bom lamhsualnak in tualchungmi 36 nunnak a liam i minung 66 hliam an tuar tiah CHRO nih a luancia June ni riat ni ah khan an thanh. Chinram Palewa peng in Mizoram ramkulh Lawngtlai khuapi ah ralzaam in aa dormi nu pakhat cu nizan December ni nga zinglei ah cancer zawtnak in a nunnak a liam tiah theih a si. Palewa peng in Lawngtlai khuapi ah ralzaam in aa dormi Joku Chin kum 47 cu a hram ah cancer zawtnak a ngeimi a si i nizan December ni nga zinglei suimilam 10 hrawng ah a nunnak a liam. Kum thum leng chungah Palewa peng in Mizoram ah ralzaam in aa dormi chungin minung 42 nunnak a liam cang tiah theih a si. A nunnak a liammi Daw Cin cu a luancia June thla ah Lawngtlai khuapi an phan. Sizung ah aa zohter lengmang ko nain an chanh kho ti lo. A pasal, a fanu le a tu pakhat a kaltak hna. Zanlei ah Lawngtlai khuapi thlanmual ah vui a si tiah Palewa Council in ṭuanvo ngei pakhat nih Zalen ah a chim. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnuah a luancia 2021 May thla in Palewa peng ah kahdohnak a chuak i tualchung mi a tam deuh cu Mizoram le hmundang a himnak ah an zaam hna. Mizoram chungah a nunnak a liammi Palewa ralzaam a tam deuh cu an ngandamnak a ṭhat lo caah a si i nau cungin minung pahnih nunnak a liam tiah theih a si. Palewa peng in Mizoram ah ralzaam in aa dormi a tam deuh cu Lawngtlai pengkomh le Siaha pengkomh ah an um hna i ralzaam camp 20 leng ah inn hlang in a ummi zong an um. Atu lio Mizoram chungah Palewa ralzaam chungkhar 908 an um i minung 4,000 leng an i dor tiah theih a si. Paku ramṭhen Pawngde peng ah PDF pawl cu zei ah hme kan rel hna tiin aa hrocermi Sinlu khuabawi Khin Chut le a fapa cu tualchung hriamtlai phu nih an fimhlawm hna kong tualchung mi nih an chim. December nithum zan suimilam 8 le cheu hrawng ah Pangde peng Sinlu khua ah khuabawi thar ah an thimmi khuabawi Khin Chut le a fapa Aung Zaw Chut cu tualchung hriamtlai phu nih an fimhlawm hna. Sinlu khuabawi hlun nih chuahnak ca a ap hnuah Khin Chut nih cun zei bantuk PDF hmanh ka ṭih hna lo tiin aa hrocer i khuabawi rian an pek hnuah Pe peng PDF PPDF 3601 Company 5 nih a fapa he an fimhlawm hna tiah theih a si. Sinlu khuabawi hlun nih chuahnak ca a ap hnuah Khin Ṭhut nih cun ahohmanh nih khuabawi nan ṭuan ngam lo ahcun keimah nih ka ṭuan lai a ti caah khuabawi cu an ṭuanter i zei bantuk PDF an si ah zeihmanh ah kan rel hna lo tiin a hrocer hnuah fimhlawm aa huah tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Sac kuttang ah rian a ṭuan cuahmahmi Sinlu khuabawi Khin Ṭhut an fimhlawm lioah A fapa Aung Zaw Htut nih PPDF ralkap pawl cu an meithal cu a timh hna caah an fimhlawm colh ve tiah theih a si. Pyusawṭhi le Tuaitoh phu hruaitu Min Min fimhlawm a si kongkau ah a fimhlawmtu PDF ralkap pali cu biaceih zung nih an chekhlat hna i kumkhat cio thongthlak dingin bia an khiahpiak hna kong Bitanu PDF Vice President Ku Ci Kan nih fehter in a chim. Pyusawṭhi le Tuaitoh phu hruaitu Min Min an fimhlawm ruangah dantatnak kan pekmi hna a si lo. A lu an tan i ralkap kedan in an chuih lio video cu anmah pumpak account in social media ah an tar caah dantatnak kan pek hna hi a si. Thong kan thlaknak hna hmun cu kanmah hmunram chungah a si i ṭha tein kan zohkhenh hna. Chun ahcun dothlennak caah a herhmi bom ser ah kan bawm ser an kan bawm an kan bawm tawn tiah Ku Ci Kan nih a chim. Biaceih zung nih chekhlatnak an tuahmi ah dantatnak pekmi PDF ralkap pali nih hin ramkip minung hawi cung zawn ruahnak phunglam le ramkip nuhrin covo phunglam an buar caah atu bantukin dantatnak pek an si tiah Bitanu PDF nih an langhter. Naypyidaw Kanpia lampi hmun pakhat ah a luancia November 20 le khua chun hnu suimilam pakhat hrawng ah khan SAC kuttang ah rianṭuanmi Tuaitoh phu le Pyusawṭhi hruaitu Min Min a lu an tan i a hmai ralkap kedan in an lamh lio hmanthlak cu social media ah a kai hnu in Bitanu PDF nih ralkap pali cu dantatnak an pek hna tiah theih a si. Kokang ralkap MNDAA nih an ukmi hmunram chungah thahnawnnak kongkau ah sualphawtmi hna telin thilsual a tuahmi minung 14 chungah minung paruk cu nizan December ninga zinglei ah thihdan an pek hna kong MNDAA he aa pehtlaimi Telegram ah an langhter. Siang ramkulh chaklei Lohkaing khua i a laifang ah MNDAA a pakhatnak hmunram phunglam lei ṭuanvo ngeitu hna nih atu bantukin minung paruk cu thihdan an pek hna. Thihdan pekmi hna lakah a nu pakhat aa tel i a pasal a thah timi sualphawtnak he thihdan an pek ve tiah MNDAA he naihniam in a ummi hna nih social media ah an langhter. A dang minung panga hna cu a nupi mawṭaw khalhpiaktu a thah, a hawikom a thah, construction le gas company rianṭuan pawl thah a timtu an si tiin thihdan pekmi an si. Thihdan an pekmi hna cu mipi hmai ah an thah hna le thah hna lo fiangin theih a si lo. A tangmi minung pariat cu kum hra in kum 20 kar thongthlak dingin bia an ceihpiak hna tiah an chim. A luancia April 24 ni zongah khan Lohkaing khuapi ah MNDAA chungtel kum 30 le kum riat upa pengkomh bawi le Kokang ralkap pahnih cu mizapi hmaiah thihdan an rak pek hna i Deputy Battalion Commander pahnih telin Kokang ralkap pasarih cu thongthlak dingin bia an ceihpiak hna. A liamcia 2023 May ni hnih ni zongah Lasu peng chungah lainawn, thilfir le minung fir ruangah tlaihmi minung pali cu MNDAA nih thihdan an rak pek hna tiah theih a si. Myanmar ram chungah a luancia 1861 kum in mizapi hmaiah thihdan pekmi upadi cu an rak hrawh cang caah atu bantukin MNDAA nih mizapi hmaiah thihdan an pekmi hna upadi lei a hngalmi thiamsang hna nih an ngiatthlai ngai hna tiah theih a si. Kachin ramkulh Bamaw le Mansi karah sac ralkap le Kachin ralkap KIA karah kahdohnak a fak i KIA nih outpost sakhan pasarih an lak. Kuankham mawṭaw pahnih an hrawh tiah theih a si. December nili zinglei suimilam panga hrawng ah Bamaw Mansi karah kaphnih kar kahdohnak a chuak i nihin December ninga tiang i an i kahdohnak ah KIA nih KIA in outpost sakhan pasarih an lak pinah kuankham mawṭaw pahnih zong an hrawh khawh. Sac nih jet fighter in bomb an thlak caah khuapi chung i a ummi tualchung mi cu lengchuak kho loin an i hreng hna tiah Bamaw tualchung mi pakhat nih Irrawaddy Times ah a chim. December nili ah Khalaya 47 in outpost sakhan Nyongpinta, Phankha Kung, Bamaw University le Minhlah, Tasi, Nampha khua a ummi sac ralkap sakhan pawl cu KIA nih an lak. Cu kahdohnak ruangah cun Bamaw khuapi number 3 sangah tualchung mi thi le hliamtuar an ummi Zaam a duhmi tualchung mi cu sac ralkap nih khuapi chungah an hren hna tiah theih a si. Bamaw ramṭhen Ritase peng nitlaklei Hnawpin khua pawngah rallam sialmi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih lampi ah rak bawh in an kah hna i minung 20 hrawng an thi. Sac ralkap nih ralkap thazaang an chap caah kaphnih kar kahdohnak a fah kong Ritase hriamtlai phu in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. Nizan December ni nga zinglei suimilam 8 hrawngah Jijase peng Hnawpin khua lei ah rallam sialmi sac ralkap zakhat leng cu tualchung hriamtlai phu nih lampi ah an kah hna i suimilam 5 chung hrawng kaphnih kar kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap 20 hrawng an thi i motor tam ngai a rawk. Tualchung hriamtlai phu in ralkap panga cu hriamngan khennak in hliam an tuar ve tiah theih a si. Atu lio cu sac ralkap nih ralkap thazaang chap in Hnawpin khua ah tualchung mi an chekhlat hna caah kahdohnak a chuahnak hmun le a pawngkam ah ahohmanh kal lo dingin JTC hriamtlai phu nih tualchung mi ralrin an pek hna. Taningtari ramṭhen Ṭawei peng i a ummi sac ralkap sakhan pathum le kahdoh bawm dingin a kalmi mawṭaw pawl cu tualchung hriamtlai phu nih an kah i sac ralkap 30 leng an thih kong Ṭawei hriamtlai phu TPLF in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. December nithum ni ah Ṭawei peng Mawngme Sawng khua Hali lamkawi ah umhmun a khuarmi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih an kah hna. Ṭawei khuapi in kahdoh bawm ding a kalmi sac ralkap mawṭaw pasarih zong lampi ah PDF nih rak bawh in an kah i suimilam 2 chung hrawng kaphnih kar kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap 13 hrawng an thi i mawṭaw pali a rawk tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak voili a chuakmi ah sac ralkap 30 leng an thi i hliam a pumi zong an tam. Kahdohnak a fak ngai nain kan ralkap an him dih. Tualchung mi zong sac ralkap umnak pawngkam ah um hlah u law tlunkal zongah ralring tein um i zuam hna u tiah TPLF in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. Ṭawei peng kahdohnak ah cun TPLF, GNLA, YPPDF, Leopard hriamtlai phu, Bilung Guerrilla phu le Federal Juwan hriamtlai phu an ṭangṭi tiah theih a si. Karen ramkulh KNU Brigade 5 hmunram Phapun pengkomh November thla chung kahdohnak ah Battalion Commander pakhat le Deputy Battalion Commander pakhat tel in sac ralkap 88 an thih kong KNU nih phungning tein an thanh. A luancia November nikhat in ni 30 tiang Karen ramkulh Phapun Muchaw pengkomh KNU Brigade 5 hmunram chungah KNLA ralkap KNU Brigade 5 ṭangṭi le sac ralkap karah voi 40 le voi thum kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap 88 an thi i minung 13 hliam an pu. A thimi lakah Battalion Commander pakhat le Deputy Battalion Commander pakhat an i tel. Cu pinah KNLA ṭangṭi phu nih Ku Seih le Machaw sac ralkap sakhan zong a ningpi in an lak tiah theih a si. November thlakhat chung kahdohnak ah cun sac nih timh ciammam tein tualchung mi an umnak hmun ah vanlawng in bom an thlak ruangah sualnak ngei lo tualchung mi pakhat hliam a tuar tiah theih a si. Tutan kan thawngchimnak cungah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai.